Ia laju aqua hana tajuk lagi nyo macam tapi hana apa je bang tak kontrak 62 juta ada lamuro tarik gelam toja ublang betul nyo ke hai je bang piatan donya ada tu rombongan lintu baru untuk ke kanan macam untuk terpegah gutur bang wate tumapa nyo kaino ku pudong gonyan untuk ino tadong je bang oh te tumapa karena terpegahnya masalah di Rempang pemucih didapat tuan apa betul ya banyak tapi ia ngopila ilom macam cukup tak sayang nyo je geman hana anjir le je boy tu bang karena bahwi tu bang karena anu mutabah wai sedara nyang ke kibang cara tapi kerino wai tu bang kacok payung rijang nyo tak ikat ino le tiga supaya urungnya baik tung wai tu bang munan ke macam sang laga lom cara naju diterpa oleh karenanya wahai orakan ayo hanaban nyo urung Tuhan Yo kali budak nyo boleh rimuang wahai cuba nyo cukup gerantang lom wahai sedara no bina urung tino mandum gupu terbang kadang gupu layang kedih uang kata nyo kaguta ale bapa ayah cuba ulun tuan nyogonyan orakan katunang masalah corona kalau lu vaksin digonyan orakan nyo kakuat badan imun katuga betul belum nagu pajuh nyo ubat alami ujubang kalem ganyan konur meh lagoina walaupun hana igo hai ujubang kedapi kurang sang urang katuga walaupun lagi nyo tak digonyan on kurunung pagi cubang gu pajuh segera betul yang pajuh on kurunung kan tu macam yang kami lalu rata blang binong duja yang kerja kita nyo penting hanaban munya on kaya tatran yang hana payah olahraga yang ke lagi nyan di tino kamu di Gempang macam-macam ramuan kali betul dia yang wate semangat di gerantang wate madam mutamah juga munya bapak ya cukup kan kalian macam robak bineh rumah goknyan gu pula halia dalam di samping rumah bermacam ragam nyo lagi nyo pihrakan je ke ubat penawa dalam di jepat bineh rumah dilikut nabak je renang yang boh jihnya pi cukup got tenaga dacok lagi boh awi ngam boh je renang di pajuh ti malam ditanya tak tegak walaupun katuha cucok 68 tapi rakam lagi anak muda tapi nya pajuh laweknya cik mito tiap-tiap jam pandai ujuman cik lemik lagoina nya punya penting bukain tatran wahai orakan on kaya rimah